Diolch am y cyfle i roi darlun i chi o gynllun trochi iaith cenedlaethol Mudiad Meithrin Croesi'r Bont a'i ddylanwad o fewn ein cylchoedd Meithrin o'r de i'r gogledd. Thank you for the opportunity to give you an introduction to Mudiad Meithrin's language immersion scheme, Croesi'r Bont, and to show its influence within our Gylchoedd Meithrin and Welsh medium playgroups. Mae taflen hyrwyddo ar gael sy'n rhoi crynodeb o'r cynllun a mi allwn ni sicrhau eich bod chi'n derbyn copi electronig ohoni. Fel y gwelwch ar y daflen, nod y cynllun yn syml ydy cyflwyno patrymau iaith i blant bach Cymru ar gân trwy stori a llu o weithgareddau difyr yn y cylch. Mae Croesi'r Bont yn cyflwyno'r iaith Gymraeg i blant bach sy'n siaradwyr Cymraeg newydd. Mae'n datblygu a chyfoethogi iaith plant o gartrefi a'r Gymraeg yn iaith gyntaf. Mae'n cefnogi staff cylchoedd sy'n siaradwyr Cymraeg newydd ac yn annog pontio a chyswllt ieithyddol rhwng y cylch a'r ysgolion cynradd Cymraeg lleol. Mi fyddwn yn ymelaethu ar hyn oll yn y cyflwyniad. A promotional leaflet is available giving a summary of the scheme, and we can ensure that you receive an electronic copy of it. As you can see, the aim of the scheme is to introduce a specific language patterns to the young children of Wales through songs, stories and a host of entertaining activities in the Cylch Meithrin. Croesi'r Bont introduces the Welsh language to young children who are new Welsh learners, develops and enriches the language of children from homes where Welsh is the first language, supports Cylch Meithrin staff who are new Welsh speakers, and encourages linguistic transition and links between the Cylch Meithrin and local Welsh primary schools. And we'll be going into more detail as we progress through the presentation. Mae Mudiad Meithrin yn darparu ystod eang o bolisïa i'r Cylchoedd Meithrin, gan gynnwys polisi iaith wrth gwrs. Y polisi iaith ydy'r unig bolisi lle na chaniateir addasu'r cynnwys. Felly wrth gyflwyno'r Gymraeg, dim ond y Gymraeg sy'n cael ei ddefnyddio yn ystod sesiynau'r Cylch Meithrin. I blant sy'n dod o gartrefi ble siaredir y Gymraeg, bydd hyn yn golygu parhau i feithrin a datblygu'r sgiliau Cymraeg sydd ganddyn nhw eisoes. Mi fydd y Cylch Meithrin yn cefnogi'r plant i adeiladu ar ei sgiliau Cymraeg drwy'r profiadau dysgu a ddarperir yn y lleoliad. Ac i'r plant sydd yn mynychu'r Cylch Meithrin ac yn dod o gartrefi di-Gymraeg, defnyddir y dull trochi iaith i gyflwyno'r Gymraeg iddyn nhw. Ffordd arbennig o gyflwyno iaith newydd ydy'r dull trochi iaith, sy'n adleisio'r ffordd mae unrhyw fabi'n dysgu iaith am y tro cyntaf. Mae'n cyfeirio at y ffaith bod y plant yn derbyn eu haddysg neu ei gofal mewn iaith sydd yn wahanol i iaith eu cartre. Mudiad Meithrin provide Cylchoedd with a wide range of policies which include a language policy. The language policy is the only policy which the Cylch do not have permission to change or adapt. As we can see here, introducing the Welsh language. Welsh is the only language used during Cylch Meithrin sessions. For children who come from Welsh-speaking homes, this will mean continuing to nurture and develop the Welsh language skills they already possess. The Cylch Meithrin will support the children in building on their Welsh language skills by providing learning experiences within the setting. Children who attend the Cylch Meithrin and come from non-Welsh speaking homes will be introduced to the Welsh language through the language immersion method. The language immersion method is a new way to introduce a language. Mirroring the way a baby learns language for the first time, it refers to the fact that children receive their education or care in a different language to that which is spoken at home. Yn ôl Dr Siân Wyn Siencyn, sy'n arloeswraig y maes plentyndod cynnar ac wedi ymchwilio'n fanwl iawn i ddatblygiad ieithyddol plant bach. Mae'r dull trochi yn golygu bod y plant yn clywed dim ond Cymraeg gan yr oedolion yn y Cylch Meithrin. Dyma'r ffordd ora o roi cyfle i blant bach, plant sy'n dod o gartrefi lle nad oes cyfle i gaffael yr iaith ddod yn siaradwyr Cymraeg. A dyma'r dull mwyaf addas ar gyfer plant bach oed Meithrin, gan ei bod nhw eisoes yn y broses o ddeall, caffael a gwneud synnwyr o iaith.
According to Dr. Shanwin Shenkin, who's renowned for her expertise in the early years and who's carried out vast research into the development of young children's language development, language immersion method means that the children hear only Welsh from the adults in the Cylch Meithrin. The best way to give young children who come from households where there is no opportunity to acquire the language, the opportunity to become Welsh speakers, and the most suitable method for nursery-age toddlers as they are already in the process of understanding, acquiring and making sense of language. Fel y soniwyd, Croesi'r Bont bellach ydy cynllun trochi iaith Mudiad Meithrin, ond be'n union mae hynny'n ei olygu? Wel, mae golygu defnyddio'r Gymraeg yn unig hefo'r plant yn ystod eu hamser yn y cylch. Mae yna daflen ar gael hefyd sy'n rhoi crynodeb o hyn, ond mi awn ni chydig mwy o fanylder yn y cyflwyniad yma. Mae yna lawer o wybodaeth bellach ar gael ar drochi iaith ar wefan Mudiad Meithrin. As mentioned, Croesi'r Bont is Mudiad Meithrin's Welsh language immersion scheme, but what exactly does this mean? We also have a leaflet which provides a brief explanation and further information can be found on Mudiad Meithrin's website. Fel y soniwyd hefyd, mae yna lawer i weld ar wefan Mudiad Meithrin am y dull trochi, ac yma werth i chi gymryd amser i edrych ar y deunydd hwn pan gewch gyfle. As mentioned, there are excellent resources to support this method on the Mudiad Meithrin website, that you can turn to in your own time. Yn 2022, mi gyhoeddodd Estyn adroddiad thematig sy'n rhoi amlinelliad clir o ddisgwyliadau Estyn o addysg drochi effeithiol. Mae'r fideo hwn yn rhoi darlun clir o amcanion cynllun Croesi'r Bont hefyd. Be mae addysg drochi effeithiol yn edrych fel tybed? Wel, lle mae addysg drochi'n fwyaf effeithiol, mae'r ymarferwyr yn creu amgylchedd dysgu lle mae plant yn teimlo'n ddiogel ac yn gynyddol hyderus i roi cynnig arni. Maen nhw'n enyn diddordeb y dysgwyr yn yr iaith Gymraeg wrth siarad yr iaith yn gyson ac maen nhw'n cyflwyno geirfa a phatrymau cystrawennol newydd mewn modd systematig. Maen nhw'n rhoi pwyslais clir ar ddatblygu medrau gwrando a siarad, yna darllen ac ysgrifennu yn y drefn honno. Yn yr achosion mwyaf effeithiol, mae'r ymarferwyr yn goslefu, maen nhw'n ailadrodd, maen nhw'n estymio'n rheolaidd. Dwi'n aml yn teimlo os rhai o'r athrawon gorau hefyd yn gwneud actorion da. Maen nhw'n gwneud defnydd da o giwiau gweledol ac yn cyflwyno gweithgareddau mewn modd hwyliog gyda chyflymder bywiog. Maen nhw'n canu, maen nhw'n chwarae gemau ac yn cymryd rhan mewn chwarae rôl. Maen nhw'n modelu iaith yn gywir eu hunain ac yn darparu digon o gyfleoedd i blant rando ac ymatab. Mae'r hen derm drilio sydd yn draddodiadol i ddelwedd, mae'n debyg. Ond mae drilio iaith yn rhywbeth sydd dal i weld mewn gwirionedd a dal o ddefnydd. Ond mae'r athrawon mwyaf creadigol yn dod o hyd i ffurf gwahanol a ffurf hwyliog o gwneud. Mewn gwirionedd mae drilio yn fath o roi cyfleoedd gwahanol i blant ymarfer yn rheolaidd. Ac mae'n bosib gwneud hynny mewn sawl ffordd gwahanol. Er enghraifft, welson ni athrawon yn cychwyn sesiynau efo grŵp cyfan yn gwneud rhyw sesiwn torfol o drilio iaith. Ond wedyn yn rhannu grwpiau llai i roi cyfleoedd un i blant gwrando ag ymatab. Tra bod efallai grwpiau bach neu parau o'i ffrindiau nhw yn ymarfer yr un patryma iaith ag yr un patryma cystrawennol wrth chwarae rhyw gemau bwrdd yn annibynnol. In 2022,
Estyn introduced a thematic report, which gives an outline of Estyn's expectations of language immersion. This video supports Croesi'r Bont's aims within the Gylchoedd. What does effective immersion education look like? Well, where immersion education is most effective, the practitioners create a learning environment where children feel safe and increasingly confident to have a go. They envelop the learners in the Welsh language, speaking the language consistently and introducing new vocabulary and syntactical patterns systematically. They place a clear emphasis on listening and speaking skills, then reading and writing in that order. And in the most effective cases, practitioners intonate, repeat and gesture regularly. I often feel that some of the best teachers would also make good actors. They make good use of visual cues and deliver activities in a fun manner with a lively pace, singing, playing games, taking part in role play. They model language correctly themselves, and they provide plenty of opportunities for children to listen and to respond. There's an old term for that, drilling, and that invokes quite a traditional image of a teacher saying something and the whole class responding. And actually there's still a place for that, but the most creative teachers find fun ways of doing it. But drilling really is a form of providing children with opportunities to practice regularly and can be done in many ways. For example, we saw teachers who started off a session with a whole group, but then split into smaller groups to give children one-on-one opportunities to listen and respond, while perhaps their friends were practicing exactly the same sentence patterns and vocabulary, but while playing some kind of board game together independently. Sylwch ar nodweddion o'r dull trochi yn y fideo yma rwan. Chwarae bore yma. A be mae dati am ei wedi bod yn neud? Ti wedi chwarae gyda Louis. Roedd hwn bore yma yn y te, ond yn yr ysgol, yn y cylch, le ti wedi bod yn chwarae efo Emily. A be ti wedi wneud gyda Emily? Be ti wedi bod yn wneud? Be ti wedi bod yn wneud efo swydd? Blociau. A be ti wedi wneud gyda blociau? Be di gair? Adeiladu. Oh, da iawn. A be da chi wedi adeiladu? Oedd o? Te? Neu stabal? Pwy sy'n byw yn y stabal? A mae baba yn cysgu. Fel y gwelswch chi, mae'r arweinydd yn defnyddio stimiau'r corff yn gyson i roi'r cliwiau i'r plentyn bach yn hytrach na throi'r Saesneg, a'r plentyn bach yn llwyddo i ymateb yn y Gymraeg oherwydd hynny. The leader uses gestures to convey words rather than to turn to the English, and in doing so helps the little girl to respond in Welsh. Mi ddatblygwyd cynllun Croesi'r Bont yn Sir Ddinbych yn 2015 gyda 5 cylch yn ei belota. O ganlyniad i lwyddiant y cynllun peilots, fel ei deunodd i siroedd eraill dros y blynyddoedd gan ddod yn gynllun trochi iaith mudiad Meithrin yn 2019, a'r cylchoedd sy'n ei weithredu yn cael ei dewis yn ôl yr angen ieithyddol. The scheme was developed in Denbighshire in 2015 and piloted in 5 of the counties, Gylchoedd. Following the success of the pilot scheme, it was introduced in other counties and became Mudiad Meithrin's National Welsh Language Immersion Scheme in 2019.
Nod y cynllun o'r dechrau felly oedd cyflwyno gwaelodlin o batrymau iaith i'r plant a'r staff, cyflwyno gweithgareddau ac adnoddau i gefnogi cyflwyno'r patrymau iaith, pontio rhwng y cylch meithrin a'r ysgol i sicrhau dealltwriaeth o'r patrymau a gyflwynir. Hefyd, defnyddio'r pecyn caneuon chwarae'n hapus ynghyd ag adnoddau dewin a doti mwyn atgyfnerthu'r patrymau iaith, a datblygu sgiliau ieithyddol dysgwyr a'i cefnogi wrth gyflwyno'r patrymau iaith. Ac yn ola, casglu tystiolaeth a data i ddangos datblygiad ieithyddol o fewn y cylch. The aim of the scheme from the beginning was to introduce a baseline of language patterns to children and staff, introducing activities and resources to support the delivery of the language patterns, bridging between the playgroup, Cylch, and the school to ensure an understanding and continuity of the Welsh language vocabulary and sentence patterns used. Use of the song pack Chwarae'n Hapus, along with Dewin and Dotty resources to reinforce the language patterns, to develop new Welsh speakers' language skills and support them in introducing the language patterns, collect evidence and data to demonstrate linguistic development within the Cylch. Gan gadw'r targedau gwreiddiol mewn felly, penderfynwyd ar 2 prif elfen i'r cynllun, sef patrymau iaith i sicrhau cysondeb, casgliad o ganeuon pwrpasol a chynllun asesu neu gofnodi cynnydd syml. Keeping the original targets in mind, it was decided that the scheme would contain 3 elements: language patterns for consistency, a collection of bespoke songs, and a simple assessment scheme to track the language development of the children. Yr elfen cyntaf ydy'r ffeil o batrymau iaith, ac mae yna fersiynau gogleddol a deheuol ar gael. First element is the file of language patterns and phrases, and there are different versions for North and South Wales. Mae 2 ran i'r ffeil patrymau iaith. Yr rhan gyntaf yn cyflwyno patrymau i gyd fynd â threfn ddyddiol y cylchoedd, enghraifft croesawu fel y gwelwch chi yma, cyfnodau gyda'n gilydd, amser snac ac yn y blaen. Fel y gwelwch, mae'r iaith yn syml a phwrpasol ac yn datblygu o gam 1 i gam 3. Fe nodir y patrymau yr ydym ni'n gobeithio y bydd y plant yn cael y cyfle i'w clywed a'i deall o fewn y cylch ar y chwith, a'r patrymau y dylid eu cyflwyno fel bod y plant yn cael y cyfle i ddatblygu a dweud ar y dde. There are 2 parts to the file. The first part contains purposeful language patterns to use during the Cylch Meithrin's daily routine. For example, phrases to welcome the children as we see here, snack time, hand washing, and more. As you can see, the language patterns are simple and purposeful, and they progress from step 1 to 3. The phrases on the left of each page under deall are those which children should have the opportunity to hear and understand, and those on the right under dweud are the phrases which hopefully, with time, they will be able to respond. The children, of course, develop at their own pace. Yn y clip fideo yma, da ni'n gweld ymarferydd yn un o'n cylchoedd yn canu un o ganeuon y cynllun sy'n cyd-fynd efo'r adran croesawu. Mae hi wedyn yn ailadrodd y cwestiwn yn y gân ac yn modelu ymatebion posib i'r plant. In this clip, we see the leader singing one of the scheme's songs with the children as part of their welcoming session. She then repeats the question in the song, beth yw dy enw di, what's your name, and models possible answers too. They're also asked how they feel. Sut wyt ti'n teimlo, Riley? Hapus? Hyfryd da iawn. Beth yw denw di? Denw di, denw di. Beth yw denw di? Da iawn, Willow. A sut wyt ti'n teimlo heddiw?
dwi'n gallu gweld, mae gen ti gwyn mawr a dy wyneb. Da iawn. Mae ail hanner y ffeil yn cynnwys patrymau i'w cyflwyno yn yr ardaloedd chwarae gan ddilyn yr un drefn. Eto, mae'r patrymau wedi'u rhannu'n 3 cham. Cam 1 yn cynnwys y patrymau iaith mwyaf sylfaenol, cam 2 yn cynnwys patrymau ychydig mwy estynedig, a cham 3 yn ymestyn yr iaith ychydig eto. The same 3 steps are introduced for the different play areas of the Cylch in the second part of the file. Step 1 presents the most basic patterns, step 2 presents extended patterns, and so on to step 3. Wrth gwrs, mae gennym ni hefyd gyfrifoldeb i ddatblygu ac ymestyn iaith lafar plant bach sy'n rhugl yn y Gymraeg, a'r rhai sy'n dysgu'r iaith yn sydyn ac effeithiol. A dyma pam y llunwyd ffeil ychwanegol o batryma, sef camau 4 a 5. Felly mae camau 4 a 5 yn datblygu cynllun Croesi'r Bont ymhellach drwy gyfoethogi iaith lafar plant bach o gartrefi Cymraeg ac ymestyn iaith lafar y dysgwyr da o fewn y cylchoedd. Maent hefyd yn gosod patrwm pendant ar gyfer staff y cylchoedd sydd yn ddysgwyr neu siaradwyr Cymraeg newydd eu hunain. Enghreifftiau o batryma ymestynol ydyn nhw, gan nad oes na fodd cynnwys yr holl elfennau a batryma posib o fewn y cynllun. We also want to ensure that children who speak Welsh in the home are also given the opportunity within the Cylch to develop and enhance their vocabulary. This is the purpose of the second file, steps 4 and 5. So, phases 4 and 5 further develop the Croesi'r Bont scheme by enriching the language skills of young children from homes where Welsh is spoken and extending the spoken language of the good learners within the Cylch. They also set a distinct pattern for Cylch staff who are learners themselves. There are examples of extending patterns as not all possible elements and patterns can be incorporated within the scheme. Fel y gwelwch o'r enghraifft yma, mae yna ddatblygiad pendant yn y cwestiynau ar ymatebion erbyn camau 4 a 5. A da ni'n gobeithio ail-ddylunio'r pecyn yma hefyd yn y dyfodol agos. As seen here, the questions and possible answers have increased in length and understanding by steps 4 and 5. We also hope to redesign this file in the near future. Yr ail elfen o'r cynllun ydy'r pecyn caneuon, sef llyfryn a CD o ganeuon a gyfansoddwyd yn arbennig ar gyfer cyflwyno patrymau iaith penodol i blant bach yn Cylchoedd. Mae'r rhan fwyaf o blant bach a mawr yn ymateb yn frwdfrydig i gân, yn ymuno ac yn ymgolli yn y gerddoriaeth a'r geiriau. A dyma un o'r dulliau gorau o ddysgu iaith newydd wrth gwrs. Mae'r ferch bach yn y clip nesaf mor gyfarwydd ar gân golchi dwylo, fel ei bod hi'n ei chanu hi wrth wneud hynny'n hollol naturiol. The second element of the scheme is the song pack, composed specifically in order to introduce language patterns to young children. The majority of children respond enthusiastically to song and join in and lose themselves in the music and words. Songs are also excellent tools when learning a new language. The little girl in the first clip on the next slide is so familiar with the song Gylchoedd Dwyieithog, she sings it naturally and confidently when washing her hands. Da iawn, gaf i weld. Ydyn nhw'n lan? Dangos i fi, ydyn nhw'n lan? Ie! Mae cynllun Croesi'r Bont yn annog y staff a'r plant i ganu ym mhobman, ac mae'r plant yn dod i ddeall ystyr y geiriau wrth chwarae, wrth olchi dwylo, wrth gyfarch ei gilydd ac yn y blaen. Caiff y staff eu hannog i arddangos y caneuon yn glir yn yr ardaloedd fel bod pawb yn ymwybodol ohonyn nhw ac yn annog y plant i ganu wrth chwarae. Gydag amser, mi fydd y plant yn dechrau defnyddio'r geiriau a'r patryma yn ei sgwrs. Croesi'r Bont encourages the staff and children to sing as often as possible within the Cylch, while playing, washing hands, greeting each other and so on.
The staff are encouraged to display the words clearly in the areas so that they are aware of them and can sing with them as they are playing. With time, the children will then use the phrases naturally when speaking. Yn ogystal â chydganu, mae nifer o'n cylchoedd yn defnyddio smotiau siarad, neu talking tiles fel y gwelwch chi fan hyn, fel bod y plant yn gallu chwarae'r caneuon yn annibynnol. Maen nhw o gymorth hefyd i staff sy'n ddihyder wrth ganu ac yn gymorth i gofio'r nodau. Fel y gwelwch chi yn y fideo cyntaf, mae'r plant yn cyd chwarae wrth wrando ar y smotyn siarad chwarae yn y tywod. Many Gylchoedd also use smotiau siarad or talking tiles in the different areas so that the children can turn to the songs independently, as you saw in that clip. They also help staff to remember the melody and help those who lack in confidence when singing. Dyma i chi glip o blant bach wedi cael gwahoddiad i chwarae gan fod y staff wedi gosod toes ar y bwrdd a chriw wedi dewis dod yno. Mae'r plant yn amlwg wedi arfer canu wrth chwarae, a'r gobaith ydy y byddan nhw'n llwyddo neu tro i ddefnyddio'r patryman i sgwrs. Sylwch ar y bachgen bach yn dweud, I'm rowlio'r toes yn ddigymell wrth chwarae, a mae phob gair yn y Gymraeg yn ddathliad yn dydi. In this clip, the children have chosen to come together to play with the dough which the staff had placed on the stand. They enjoy listening to and singing the Rolio'r Toes song while they play, and the little boy shows how he's able to transfer some of the words into his conversation. Roll your toes and roll along, roll your toes and roll along. I love my toys. Da iawn. Gwasgu toes yn gael y jar. Gwasgu toes yn gael y jar. Da iawn. Y trydydd elfen ac elfen bwysig o cynllun Croesi'r Bont ydy'r pedwar asesiad a ganhelir yn ystod y flwyddyn addysgol, neu gasglu, neu cofnod cynnydd. Ac mae hyn yn rhoi darlun clir o ddatblygiad ieithyddol y cylch. Mae'n ffordd o sicrhau fod y cylch yn rhoi pob cyfle posib i bob plentyn sy'n mynychu'r cylch i gaffael iaith yn ôl ei allu neu ei gallu. Boed hynny'n gyflwyno'r Gymraeg fel ail iaith, neu'n datblygu a chyfoethogi iaith lafar plentyn sydd ar Gymraeg yn iaith gyntaf. Felly mae i asesu neu gofnodi cynnydd dair prif rôl yn ôl y cwricwlwm ar gyfer lleoliadau Meithrin ac ariannir nas cynhelir, sef helpu'r plentyn unigol yn barhaus o ddydd i ddydd, adnabod, nodi a myfyrio ar gynnydd unigolion, a deall cynnydd grŵp dros amser mwyn helpu'r lleoliad. The third element to the scheme is the assessment that we introduce 4 times a year, or tracking language development. The assessments give us a clear picture of the Cylch's linguistic development and also ensures that the Cylch provide the opportunity for every child to acquire the Welsh language according to their ability. So tracking the language development has 3 main roles: continually helping the individual children on a day-to-day basis, to recognise, note and reflect on the progress of individuals, and to understand the progress of a group over time to help the setting. Pwysleisir yn gryf wrth y cylchoedd wrth iddyn nhw ddechrau'r daith Croesi'r Bont. Mae swyddog Croesi'r Bont fydd yn cwblhau'r asesiad gyda chymorth staff y cylch ar lafar. Does na ddim bwriad o gwbl creu mwy o waith papur i staff y cylchoedd. Y swyddog hefyd fydd yn defnyddio'r wybodaeth o'r tabl i greu graffiau syml fydd yn ei tro yn dangos datblygiad a thaith ieithyddol y cylch drwy'r flwyddyn. Gyda mewnbwn staff y cylch,
bydd y swyddog Croesi'r Bont yn asesu 4 sgil ieithyddol, 4 gwaith y flwyddyn. Da ni'n dilyn datblygiad y plentyn mewn 4 elfen, sef deall, canu, sef caneuon y cynllun, ymateb i stori a siarad neu gyfathrebu. We stress to our settings that it is the Croesi'r Bont officer who will complete the actual assessment with oral feedback from the Cylch staff. The last thing we want to do is create more paperwork for the staff. The Croesi'r Bont officer will create a graph using the information, and this will show the Cylch's language development throughout the year. With input from the Cylch staff, the Croesi'r Bont officer will assess 4 language skills 4 times a year. We follow the child development in understanding, singing, the scheme songs, response to stories and speaking. Ar ddiwedd blwyddyn addysgol felly, mae yna 4 graff yn dangos y datblygiad yn glir. Gellir gweld sut mae'r Cylch yn datblygu o ran deall, canu'r caneuon, gwrando ar ac ymateb i stori, a siarad neu gyfathrebu. Rhaid cadw mewn cof fod pob Cylch yn wahanol wrth gwrs. Ni fydd y swyddog nac unrhyw un arall yn cymharu canlyniadau'r Cylchoedd a'i gilydd, ac fel y nodwyd, olrhain taith ieithyddol y Cylch yn unig ydy'r bwriad. At the end of the year, 4 graphs will clearly show the development. The graphs show how the Cylch has developed in the skill areas of understanding, singing the songs, listening and responding to story and speaking. Each Cylch is different. The officer or anyone else associated with the scheme won't compare the results. As mentioned, the main aim is to track the progress of the Cylch. Yn dilyn pob asesiad, mi fydd y swyddog Croesi'r Bont yn nodi'r caneuon i'w cyflwyno cyn yr asesiad nesaf, fel bod y Cylch yn sicrhau bod nhw'n rhoi pob cyfle i'r plant datblygu o un asesiad i'r llall. Then, following each assessment, the Croesi'r Bont officer will choose songs with the staff to introduce to the children to ensure that they have the opportunity to develop from one assessment to the other. Mae'r Cylchoedd felly yn derbyn pecyn o adnoddau pwrpasol wrth ddechrau'r eu taith i Croesi'r Bont, sef y ffeil o patrymau iaith sydd erbyn hyn wedi hail ddylunio, llyfryn caneuon chwarae'n hapus ynghyd â CD o ganeuon i gyd y fynd â llyfrau stori Dewin a Doti, a chopïa o'r llyfrau stori rheini. Erbyn hyn hefyd mae yna set o lyfrau syml wedi eu creu yn cynnwys patrymau iaith o'r ffeil ac wedi eu cyflwyno i holl Gylchoedd Cymru. Each Cylch, therefore, receive a bundle of resources containing the file of language patterns, the Chwarae'n Hapus CD, a set of Dewin and Dotty books, and a CD of songs to support them. And recently, a set of storybooks containing basic language patterns from the file were created and introduced to every Cylch throughout Wales. Elfen bwysig arall o'r cynllun ydy'r ffaith ei fod o'n cynnig cefnogaeth gyson gan swyddog sydd yn ymweld â'r Cylch bob pythefnos. Mae swyddogion Croesi'r Bont felly yn modelu'r patrymau iaith sydd yn ffeil Croesi'r Bont i staff a phlant y Gylchoedd, neu'r Meithrin yn cefnogi'r staff i ddefnyddio'r ffeil ar adnoddau cysylltiedig, yn arsylwi'r defnydd o'r Gymraeg o fewn y Gylchoedd a'r Meithrin a chynnig argymhellion. Maen nhw'n darparu adnoddau ieithyddol ychwanegol, yn awgrymu gweithgareddau addas ac wrth gwrs yn cynnal yr asesiadau 4 gwaith y flwyddyn mwyn mesur cynnydd a datblygiad ieithyddol y Cylch. Another important element is the fact that the Cylch receives constant support from a Croesi'r Bont officer who visits the Cylch every fortnight. The Croesi'r Bont officer models the language patterns in the Croesi'r Bont file to Cylch nursery staff and the children, supports staff to use the file and associated resources, observes the use of Welsh within the Cylch or nursery and provides recommendations, provides additional language resources, suggests suitable activities and experiences, and assesses the linguistic development of the Cylch or nursery 4 times a year. Ar ddiwedd bob ymweliad, mi fydd y swyddog yn gosod targedau ar gyfer y pythefnos nesaf, sy'n cynnwys caneuon a phatrymau i'w cyflwyno. Maen nhw hefyd yn llunio adroddiad sy'n cael ei anfon i'r Cylch ymhen ychydig ddyddiau.
At the end of each visit, the Croesi'r officer sets targets for the Cylch to work on during the following 2 weeks, noting language patterns and songs to introduce to the children. The officer also writes a report which the Cylch receives within a few days. Da ni'n llwyr ymwybodol o'r angen I ddilyn arweiniad neu ddiddordeb y plentyn wrth weithredu'r cwricwlwm newydd ac yn cynnig cymorth I staff y cylchoedd I weu'r cynllun I ddull y cylch o weithio. Mi gaeth y staff eu hannog I gyflwyno'r patrymau iaith a'r caneuon yn naturiol wrth arsylwi'r plant, fel bod y plant yn parhau I gael eu trochi yn yr iaith wrth ddilyn I diddordeba. Yn 2021, mi dderbyniodd bob cylch Meithrin yng Nghymru hyfforddiant ar gynllunio yn y foment. Yn dilyn hynny, mi aethon ni ati I lunio canllaw ar gyfer y cylchoedd oedd yn dewis dilyn yr ethos hwnnw, mwyn sicrhau fod y plant yn parhau I gael eu trochi yn yr iaith Gymraeg tra yn y cylch. Mae pob cylch sy'n dilyn y cynllun wedi derbyn copi o'r canllaw. We are fully aware of the need to follow the children's interest as stressed in the new curriculum for Wales and offer our support to staff as they include the elements of the scheme in the children's daily experiences within the cylch. It's vitally important that every child has an equal chance to hear and acquire the Welsh language. In 2021, every cylch in Wales was invited to a presentation on planning in the moment. We, as a team, then created a guideline for those wishing to follow the planning in the moment ethos in order to ensure that the children within our Welsh medium cylchoedd continued to be immersed in the Welsh language. Mae bob cylch yn cael mynediad I SharePoint arbennig sy'n cynnwys nifer fawr o adnoddau digidol gan gynnwys caneuon y cynllun, a mae hynny'n sicrhau mynediad cyflym I adnodd neu gân sy'n berthnasol I be mae'r plentyn yn ei wneud ar y pryd. Each cylch on the scheme is offered the access to our SharePoint, which includes a vast amount of digital resources, including the Croesi'r Bont songs. Use of the SharePoint on tablets within the cylch offers instant access to songs which are relevant to the children's experiences at the time. Dewin a Doti ydi cymeriadau arbennig Mudiad Meithrin, a'i prif nod nhw ydi cyflwyno'r Cymraeg I blant bach yn Cylchoedd. Mae llawer o waith ymchwil wedi'i wneud ar werth defnydd o bapeda I drosglwyddo iaith I blant, ac yn sicr, da ni'n gweld eu heffaith nhw mewn nifer fawr o'r cylchoedd. Mae'n bwysig fod Dewin a Doti yn aelodau amlwg a bywiog o'r cylch, ac fod y plant yn hollol gyfarwydd â nhw. A mae yna nifer fawr o astudiaethau wedi cael eu cynnal ar effaith defnyddio papedau neu degana I gyflwyno iaith I blant bach. O ganlyniad I hynny, mae Dewin a Doti yn allweddol bwysig I gynllun Croesi'r Bont, ac aeth y cylchoedd eu hannog i'w defnyddio nhw'n ddyddiol I drochi'r plant yn yr iaith Gymraeg. Mae'n sylwch ar y fideo yma, beth nad ydy'r ymarferydd yn ei wneud. Dewin and Doti are Midian Meithrin's special characters or mascots, and their main aim is to introduce the Welsh language to the children. Vast research proves the benefit of using puppets to introduce language to young children and is very often evident in our cylchoedd. Dewin and Doti should be lively members of every cylch and should be familiar to every child. What is the practitioner not doing in this video? Ble mae Doti? Gyda Gemma, da iawn. Ble mae Doti? Yn y canol. Yn y canol, da iawn. Ble mae Doti nawr? Yn y pen. Ar pen. Ble mae Doti nawr? Yn y bwrdd. Ar y bwrdd, da iawn. Be amdan nawr? Dan y bwrdd. Dan y bwrdd, da iawn. Ble mae Doti? Gan i chai gyma. Ble mae Doti? Gemma, da iawn. Mae Doti'n dwlu ar y gêm yna. Mae'n hoffi chi'n ateb. Da iawn chi plant bach. Clap mawr. Clap mawr I chi gyd. Da. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi sylwi nad oedd yr ymarferydd yn troi i'r Saesneg o gwbl. As I'm sure lots of you noticed, the member of staff there did not turn to English at all during the video. Ble mae Doti? Dyma I chi fideo I ddangos llawer iawn o arfer da Dewin a Doti da ni'n weld ar hyd a lled Cymru.
i gyflwyno iaith i blant bach. So here's a video that shows great practice throughout Wales, all over Wales, showing use of Devon and Dotty to transfer the language to the children. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r cylch Meithrin. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r cylch Meithrin. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dewin a Dotty, fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Mae nifer o'r cylchoedd yn anfon Dotty adra gyda phlentyn dros y penwythnos neu'r gwyliau, fel gwobr am wneud ymdrech i siarad Cymraeg os yn siaradwyr Cymraeg newydd, ac am siarad Cymraeg efo plant bach eraill os yn dod o gartrefi lle mae'r Gymraeg yn iaith yr aelwyd. Fel y gwelwch, mae Dotty'n cyrraedd y llefydd rhyfedda a'r lluniau ddawn ôl i'r cylch yn annog sgyrsiau pellach. Most settings send Dotty home with a child for the weekend or during their holidays as a reward for making the effort to speak Welsh if the child is a learner, or for speaking Welsh with others if the child comes from a Welsh-speaking home. As you can see, Dotty visits some very interesting places, and the pictures will encourage further conversations. Wefr fawr i ni fel tîm ydy derbyn fideos fel hyn sy'n dangos plant bach yn canu caneuon y cynllun yn y cartre. Yn enwedig pan fo hynny'n digwydd mewn cartrefi lle nad ydy'r rhieni neu'r gofalwyr yn siarad Cymraeg. Fel y clywch yn y ddau fideo, mae'r plant yn canu'n hollol aderus gan ddod â'r Gymraeg i'r aelwyd a'r rhiant yn ymateb i hynny. Mae'r ferch bach yn y clip cyntaf yn canu'r gân Sut wyt ti'n teimlo gan ychwanegu enwau ffrindiau yn y cylch. Yna mae'r tad yn ymateb hapus. Yn yr ail glip, mae'r ferch bach yn mwynhau canu o flaen drych sydd ar y grisiau ac yn holi beth sydd yn ein byd bach heddiw. Mae'n amlwg yn hollol aderus ac wrth ei bodd yn trosglwyddo'r hyn mae wedi ei ddysgu yn y cylch i'r cartre. We are often thrilled to receive videos showing young children singing the scheme songs in the home, especially so if the parents or carers are not Welsh speakers themselves. These two clips show two young girls singing confidently, bringing the Welsh language into the home and prompting the adults to respond. In the first clip, we hear the little girl singing the song, Sut wyt ti'n teimlo heddiw? How do you feel today? And as they do in the cylch, she adds names of two friends, George and Bonnie, and her father pretends to be George and responds to her question. In the second clip, the little girl enjoys singing the song, Beth sydd yn ein byd bach heddiw? What's in our small world today? And she performs in front of a mirror. She sings with confidence and succeeds in conveying what she has learnt in the cylch into the home. George, with the happy touching juice at the Meithrin the Tony Taylor Hapus. Back in the beat, back have you. Back in the beat, back shop, the sexy, and I'm more. Back in the beat, Yn ôl yn Sir Ddinbych yn 2015, y nod oedd creu cynllun a fyddai'n annog pontiau ieithyddol a chymdeithasol yn ei sgil rhwng cylch ac ysgol.
In Denbighshire in 2015, the main aim was to create a scheme that would encourage language transition and also help with developing the children's social skills as they moved from the cylch to the school. Pan fydd cylch wedi ddewis i ddilyn y cynllun, mi fydd yr ysgol yma'r cylch yn ei bwydo hefyd yn derbyn pecyn. Pwrpas hyn wrth gwrs ydy gwneud staff y dosbarth Meithrin yn ymwybodol o'r iaith sy'n cael ei gyflwyno o fewn y cylch. Dyda ni ddim yn gorfodi'r ysgolion o gwbl i ddilyn y ffeil o batrymau iaith. Mae gan ysgolion yn aml eu cynlluniau hunan. Ond mi ydan ni'n gofyn yn garedig iddyn nhw gyflwyno'r caneuon i blant y dosbarth Meithrin. Mae hyn yn golygu pan fod plant y cylch yn trosglwyddo i'r dosbarth Meithrin ym mis Medi canlynol, y bydd y staff yn gyfarwydd â'r caneuon ac yn sicrhau dilyniant ar gyfer y plant, yn ogystal â'i helpu nhw i setlo. When a cylch is chosen to participate in the scheme, the feeder primary school also receive a language pack. The main purpose of this is to ensure that staff in the nursery class are aware of the language that has been covered in the Cylch Meithrin. We don't expect the schools to follow the scheme as they often have their own schemes. However, we do encourage schools to introduce the songs to the nursery class children as this helps to settle them and it also ensures continuity. Sut felly mae sicrhau pontio llwyddiannus? Wel, arferion gwerthfawr da ni'n ei gweld hyd a lled Cymru sydd yn cryfhau'r pontio ydy defnydd o ganeuon chwarae'n hapus yn bendant, sicrhau cysondeb iaith, defnydd o dewin a doti, ac mae posib prynu'r rhain ar siop dewin a doti ar yn gwefan ni, ymweliadau gan staff y dosbarth Meithrin i'r cylch i weld Croesi'r Bont ar waith, ymweliadau i'r ysgol gan swyddo Croesi'r Bont i gyflwyno pecyn Croesi'r Bont i'r staff, ac mae posib gwahodd plant a staff y cylch i gyngherdda ysgol a'r ysgol i gyngherdda'r cylch. So how do we ensure effective transition? Good practice to strengthen the transfer of language could be use of the chwarae'n hapus songs, ensuring language consistency, using Dewan and Dotty, and these can be purchased from Dewan and Dotty shop. Visits from nursery class teachers to see Croesi'r Bont being used in the Cylch Meithrin. Croesi'r Bont officer visiting the school to present the pack of language patterns. And inviting the children and staff to concerts in the school. Ar ddiwedd tymor yr haf bob blwyddyn, mae Cylch y Llys Prestatyn yn cyflwyno caneuon y cynllun mewn cyngerdd i rieni a gofalwyr. Maen nhw hefyd yn gwahodd yr ysgol i'w gweld sydd yn arfer gwych wrth gwrs. Mae'n ddathliad mawr gan ei bod nhw'n llwyddo i ganu tua 19 o ganeuon mewn gwisgoedd sy'n cyfleu thema'r caneuon. Felly mae hwn yn arfer gwerthfawr iawn sy'n cryfhau'r pontio. At the end of the summer term each year, Gylchoedd Llys Prestatyn hold a concert for parents and carers and sing the Croesi'r Bont songs whilst dressed in clothes that represent the song's themes. They also invite the school to see a performance, which is excellent practice. Sut mae mesur llwyddiant y cynllun yn y cylch? Wel, da ni fel tîm mor ymwybodol a balch iawn o'r holl waith gwych sy'n mynd ymlaen yn y cylchoedd ac yn teimlo bod angen dathlu hynny. Felly mae yna gyfle i'r cylchoedd ddathlu eu taith gyda chynllun Croesi'r Bont a dewis lefel y maen nhw am anelu amdano fo dros gyfnod amser. Mae yna 2 lefel, sef lefel doti, di'r cyntaf, wedyn lefel dewin, a'r gorau oll wedyn ydy'r lefel balalŵn, a'r rhestr o'r gofynion sydd rhaid i gweithredu'n gyson mwyn cyrraedd y lefel. So how do we measure the success of the scheme in the Cylch? We as a team are so aware and proud of all the great work going on in the Cylch and feel the need to celebrate that. So you have the opportunity to celebrate your journey with the Croesi'r Bont scheme and choose a level you want to aim for over a period of time. There are 3 levels, which are Dotty, Dewin, and best of all, Balalŵn, and a list of requirements that must be implemented consistently in order to reach that level. Sut da ni wedyn yn mesur llwyddiant y cynllun? Wel, da ni'n gwerthfawrogi bob adborth gan y cylchoedd, a gwych o gweld eleni eto fod y cylchoedd yn gwerthfawrogi'r gefnogaeth ac yn gweld effaith y cynllun yn glir yn atblygiad ieithyddol y plant.
Hefyd, does na ddim yn rhoi mwy o wefr i ni fel swyddogion na chlywed plentyn yn defnyddio geirfa a phatryma neu'n dechrau canu naturiol wrth chwarae. How do we measure the effect of the scheme? We value all forms of feedback from our settings, and it was very encouraging again this year to see that they appreciate the support of their Croesi'r Bont officer and the effect the scheme has on the children's Welsh language development. It is also so rewarding for us as Croesi'r Bont officers when we hear children using Welsh words and phrases and singing the songs of their own accord whilst they play. Mae adborth yr ysgolion a rhieni'n amhrisiadwy hefyd, a gwych ydi gweld effaith y cynllun mewn adroddiadau arolwg gan Estyn. I welwch yr yn fan hyn, mae defnyddio cynllun trochi safonol a phwrpasol yn y blynyddoedd cynnar wedi bod yn allweddol i'n gwaith wrth i ni fynd i'r afael ag effaith y pandemig, meddai Mr Martin Evans, pennaeth Ysgol Gynradd Pontardawe. Staff y cylch yn deud bod ni wedi dysgu llawer gan y cynllun ac yn fwy hyderus wrth siarad a chanu yn y Gymraeg. Ac rhiant hefyd wedi deud bod Sophia since starting has improved amazingly with her Welsh. She's singing and saying so much more. Calonogol iawn. Feedback from the schools and parents is also invaluable, and we very often see the scheme's effect has been noticed during an Estyn inspection. And we should also note that many practitioners are new Welsh speakers themselves, and the scheme helps them also develop their oral skills. We can see here 2 quotes from Cylch staff. One is saying the children love the songs and the language patterns and are very simple to understand. We really notice a huge difference and leap in confidence with the children speaking Welsh throughout the year. And again here, the children are able to follow instructions in Welsh, and many of them can respond in a simple 3 or 4 word sentence. This is great as 95% of our children are from English-speaking homes. Na chaiff arolygwyr Estyn enwi unrhyw gynlluniau. Gwych ydi gweld effaith y cynllun mewn adroddiadau yn dilyn arolwg mewn cylch. Mi welwch chi yn y cyntaf fan hyn. Mae'r ymarferwyr yn ymyrryd yn ddeallus wrth i'r plant chwarae. Maen nhw'n ei holi'n fedrus ac yn manteisio'r gyfleoedd i ymestyn geirfa a chystrawen y plant yn bwrpasol. Hynny ynghylch Meithrin Bryn Glas. Ynghylch Meithrin Bysedd Bach, mae ymarferwyr yn gwneud y mwyaf o gyfleoedd i fodelu'r iaith Gymraeg yn effeithiol drwy ganu bywiog a pharhaus i gyd-fynd â threfn ddyddiol y lleoliad. Felly Croesi'r Bont yn amlwg iawn yn fanna hefyd. Ac ynghylch Meithrin Gwdi-Hw Bryn Uchel, mae'r ymarferwyr yn canolbwyntio'n bwrpasol ar wella medrau siarad y plant trwy ailadrodd geirfa ac ymadroddion. Felly gwych. Although Estyn inspectors cannot name schemes, it's always encouraging to see the scheme's effect mentioned in an Estyn report following a Cylch inspection. Da ni'n gobeithio'n arw fod y cyflwyniad yma wedi rhoi darlun llawn i chi o gynllun trochi iaith Croesi'r Bont, ac wedi dangos ei effaith ar ddatblygiad ieithyddol plant bach o fewn ein cylchoedd Meithrin. Edrychwn ni ymlaen yn arw at gydweithio efo chi, a diolch o galon i chi am roi eich amser i wylio a gwrando. I orffen, dyma fideo byr arall yn dangos Croesi'r Bont ar waith yn y cylchoedd Meithrin. Cofiwch rannu unrhyw arferion da hefo ni. Mae'ch adborth chi fel staff y cylchoedd yn hynod werthfawr i ni fel tîm. We hope this presentation has given you an insight into the Croesi'r Bont Welsh Language Immersion Scheme and has shown the effect it has on young children's language development within our Gylchoedd Meithrin. We appreciate the fact that you have given your time to watch and listen, and we look forward to working closely with you. To finish, here is a short video that shows Croesi'r Bont and Derwyn and Dotty making sure that the children have ample opportunity to hear and share stories in the sessions. Please share any good practice with us. Your experience with the scheme and feedback is of great value to us as a team. Dewi,
i'r cylch